Tabukti jora langmano naithok snamna bagui busukche lamatei manikhnui phia o langma tonani belaino kalaisa omahai party mongnongkha TISF ni warrior Anand Kumar Tomatiani thangnai srangsalo KTM bike bai University Phaimani Bishramganj Park dokholo bas malkhong bai thutai klangjagui langma chomani bo o party mongo thwinai Anand Kumar Tomatiani nukhongo thangyawi tongui manliya TTADC CM Purno Chandra Jamatia Fashalo Logio Tipramo Thani Block President Sub-Zonal Chairman Tei Killani Warriors Strongno Logio Ti Anand Kumar Jamatini Nukungo Thangi Khairok Ma Riwika Tei Jora Hamyawo Edisi Hapang Logio Tongo Hunino Nukungni Borok Rokno Kok Sawi Faika Norok Bai Bakshano Anibo Khas Hajakhnai Oh,